Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aimung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar, tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe Gomti district, Gondori para hingma bo watoi petha khe phai ye, kthor rao phai ye, nouhkhong rao, ting nouhkhong rao grang grang khe papai ha. Nang srai srai khe nai ye tong di, akhe bagra no kau choungmo rao khe. Sorkar bo khe ba, na bela ha khe ba ya. Achi tini bo nini nouh pamo le bikhe pa tha mi. Tho phaimo bai, ma bai bai, ta ta has de. Tho klái de. Pa. Tho hamo jai khe klái tha mi. Ada le, mai, yak se de, yak se de ba, tho kha o. Nang kha simo ni, nang achaimo ni, bodei khe tho phai, phai ye, nouh grang grang chihmo de nouh ha nang le. Apho, apho phai, phai o, phai pha khe soi ba. Ta khe tei ba. Yo chrai pho phai le phai yo, jai khe bo mi se double khe phai bo tha pho. Bro tau sa rao pa thoi kha bo tha pho. Abo se, o soi nouh ba. Abo le pa le pa ya. Ako soi pa tei pa ta rao le. Haya rao pa o, pa pho. Arpho bodei khe pa ya tha ko. Hing khe abo ongpaimo ni yakgu le tele bodei khe tho phai ya kho de wa ya pho. Je abo phaipaimo ni. Abo lo. Nini para khe ma para? Ai para khe Gondaria o. Nini mmung khe? Nobin Chandra. Ria. Ria. Khakcha. Bo khe taoh wo watoi phai ye, ktho phai ye, watoi bai nouh wa bai khe phai ye, tei rao nouh rao pa pa pai thanng se ha. Atoi bo ni nouh le tho phai pa pai thanng de. Pa pai thanng no, o kroi kha nouh le. Ikhe ra khe no ne ha. Pa se pa pai thanng le kin. Bo muisu nouh le pa pa. Muisu nouh pho pa bo. Kroi kha. Nai di he bo. Pa pa pai ha. Pa. O ja, aro pa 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 ma su bo do. Pa pa paimo. Tini tho phai ye. Bo nai di. Ase. Joto suh Rajaha ni Khupo channel no nai ye tongnai rao no, nano khakchangmo yaphaih ou tre video kta mai saoh nai ni baoh panda wo nang krung ye tong.